Helo, enw fi yw Iwan Davies a dwi'n chwarae yn Gwaith Cartref. Mae yn disgybl yn ysgol Bro Taf a mae fe'n bach yn eitha swil a mae fe'n cael problemau yn y cartref, ond mae Aled sy'n Mr Jenkins yn bach o mentor iddo fe, a felly mae fe'n lico fe, ond mae lot o problemau gyda a mae hefyd yn talentog iawn ar y drums. Mae wedi bod gymaint o hwyl yn chwarae fi wedi rili mwynhau bod ar set, a mae'r pobl sy'n gweithio ar Gwaith Cartref mor lyflu, a dwi'n methu rili gweud unrhyw beth drwg amdano fe. Na, dwi ddim yn credu bod fi'n debyg iawn at yn ymwedig mae lot o problemau gyda cartrefol, a felly mae hwnna'n wahanol, a dwi'n methu rili cysylltu unrhyw beth gyda fe, ond mae fe'n bach gen eitha swil hefyd, a fi'n credu mae fe'n neis i chwarae cymeriad fel yna sydd yn wahanol iawn iddo ti. Na, dim rili, na. Fi'n person eitha boring, a felly fi'n mynd i cadw hwnna at fy hun. Nes i dechrau actio yn gyntaf pan o'n i'n gwneud eisteddfodau yn ysgol gynradd, a nes i dechrau wneud y llifaru a'r canu a weithiau y dawns y gwerin. A felly o'n i wedi dechrau yn gwneud eisteddfodau eraill, a wedyn ar ôl hynny yn diddordeb gen i yn sioe gerdd, a felly o'n i wedi dechrau wneud sioeau, a nath e jyst datblygu a fi dal yn hoff iawn o actio, a felly na beth nath dechrau'r gyrfa actio fi. Fi'n cofio bod yn nerfus iawn cyn mynd mewn i'r clyweliad. O'n nhw wedi rhoi sgript i fi'n barod mwyn paratoi, ond o'n i heb rili mynd i clyweliad ar gyfer raglen deledu o'r blaen. A felly o'n i ddim rili'n gwybod beth i disgwyl, ond o'n i'n lwcus iawn oherwydd nes i mynd mewn, a ni'n credu nath e mynd yn dda iawn, a felly fi'n diolchgar iawn am hynny. Fi'n gobeithio cario ymlaen gyda'r actio. Licen i mynd i coleg drama ar y foment, fi'n trio mas amdano colegau drama ar y foment. Ond ie, fi wedi mwynhau gweithio ar Gwaith Cartref gymaint, fi moyn wneud mwy o actio ar y teledu. Fi'n credu bod hyn yn ateb eitha obvious, ond fi'n caru'r prifathro. Mae fe'n cymeriad mor doniol, ond mae hefyd yn gallu bod mor hirt, a mae fe'n gallu weindio pobl lan, ond mae fe'n neud i fi chwerthu'n gymaint. Mae fe'n cymeriad arbennig.